kaasaegse tehnoloogia ajastul on äritehingud suurenenud ja mitmekesisemaks muutunud . Nende hulgas on seaduslik müük ja nende hulgas on keelatud intress ehk liigkasuvõtmine . liigkasuvõtmine on üks suuremaid patte üks seitsmest hävitavast patust ning kõige kõrgema jumala karistus neile , kes sellest osa võtavad , on valus nii selles maailmas kui ka tulevases elus . liigkasuvõtmine on üks rahaõnnistuse hävitajaid . kõige kõrgem on öelnud , jumal hävitab liigkasuvõtmise , aga edendab heategevust ja jumal ei armasta ühtegi tänamatut patustajat . intress esineb teatud tüüpi varades . Hadiithis on kulla eest tuleb maksta kullaga , hõbeda eest hõbedaga , nisu eest nisuga , odra eest odraga , tatlit eest tatlitega , soola eest soolaga , samasuguse eest samasugusega ja võrdse eest võrdsega käest kätte . kui need tüübid erinevad , siis müüge , kuidas soovite , seni kuni see on käest kätte . intressiga varade tüüpe on kahte sorti . see , millega kaubeldakse väärtuse põhjal nagu kuld ja hõbe ning siia alla käib ka valuuta . see , millega kaubeldakse mõõdu ja toitluse põhjal ning seda on nelja tüüpi , nisu , oder , tattlid ja sool . ning selle alla käivad kõik muud mõõdetavad toiduained , nagu näiteks riis ja mais . liigkasuvõtmist on kahte sorti , esimene neist on rival-foddle , see on liigkasuvõtmise põhine kauplemine , kui kaubeldakse kahe sama tüüpi kaubaga , kuid ühte sarnast kaupa on rohkem kui teist näiteks , kui müüakse vana kulda uue vastu , nii et vana kulda on rohkem ja hädiidis on , kulla eest tuleb maksta kulla ka samasuguse eest samasugusega ehk kaks sarnast kaupa , mis on võrdse kaaluga . teistsugune liigkasuvõtmine on riba ennes sea ehk edasilükkamine ja seda on kahte tüüpi . esimene , kui lisatakse võlasummale juurde selle eest , et tagasimaksmist edasi lükata . teine , kättesaamise edasilükkamine kahe varaga kauplemisel , mille puhul on konsensus , et tegemist on intressiga varade tüüpidega näiteks kui ostetakse kulda hõbedaga , ilma et see toimuks käest kätte või kui müüakse tatleid odra vastu , ilma et see toimuks käest kätte . sest hädiidis on , kui on käest kätte , siis pole probleemi , kui aga on edasi lükatud , siis ei ole lubatud . valuutade puhul kehtivad samad reeglid nagu kulla ja hõbe taga ning iga valuuta on iseseisev araliik . seetõttu ei ole lubatud sama valuutaga omavahel kauplemine nagu näiteks saja reali müümine saja reali vastu välja arvatud , kui see toimub käest kätte ja samas koguses lubatud on aga valuuta müümine teise valuuta vastu , näiteks kolme reali müümine ühe dollari vastu , kuid tingimusel , et mõlemad osapooled saavad oma osa kätte ühe koos viibimise ajal . pankade poolt lisatud intress on liigkasuvõtmine , rahaomanikul ei ole lubatud seda lisatud summat kasutada . samuti käib keelatud liigkasuvõtmise alla pangast intressiga laenu võtmine . liigkasuvõtmine on ka teeseldud müük , ehk kui inimene ostab kelleltki midagi kõrgema hinnaga , näiteks tuhande eest , leppides kokku , et ta maksab selle eest aasta pärast , ja siis müüb selle kohe samale inimesele tagasi madalama hinnaga , näiteks seitsmesajaga , sest tegelikult on see vaid seitsmesaja laenuks andmine tingimusel , et ta maksab tagasi tuhat . ole ettevaatlik liikluse võtmise osas , sest selle lõpptulemus ja karistus on piinarikas . kõige kõrgem on öelnud . Teie , kes te olete uskunud , kartke Jumalat ja loobuge veel maksmata liikasust , kui te olete usklikud . ja kui te seda ei tee , siis olge teavitatud sõjast Jumala ja tema sõnumi too ja poolt teie vastu . ja kui te kahetsete , siis kuuluvad teile teie põhisummad ilma intressita ja nii ei tee teie ülekohut ja ülekohut ei tehta ka teie vastu .